ya. Jadi dalam tempoh 10 tahun nanti, ya, Malaysia, Thailand dan sebagainya akan ketinggalan. Menjelang pergantian presiden bulan depan, progres pembangunan IKN Nusantara semakin pesat, terutama setelah rampungnya infrastruktur dasar dan bandara IKN. Hari ini, dilakukan juga groundbreaking untuk 3 proyek dari investor asing. Pembangunan ini jelas memperkuat posisi Indonesia sebagai negara yang semakin disegani di kawasan ASEAN. Parlemen dan tokoh-tokoh Malaysia turut memberikan tanggapan positif, mengakui kemajuan pesat Indonesia yang semakin berpengaruh di kawasan tersebut. Presiden Indonesia Joko Widodo mendarat buat pertama kali di lapangan terbang baharu yang terletak di Ibu Kota Nusantara IKN Kalimantan Timur pada Selasa. Jokowi menggunakan pesawat rasmi yang berlepas dari Pontianak, Kalimantan Barat. Lapangan terbang Nusantara di IKN itu dijangka beroperasi tidak lama lagi. Pembinaan fasa pertama landasan sepanjang 2,200 meter di lapangan terbang itu telah siap walaupun asalnya ia dijangka siap sebelum 17 Ogos lepas. Ia tertunda akibat hujan lebat di IKN. Jokowi sebelum ini dilaporkan akan mula bertugas di IKN selama 40 hari bermula 10 September sehingga 19 Oktober ini. Beliau selepas itu akan digantikan dengan Prabowo Subianto yang menang pilihan raya Presiden Indonesia dan mengangkat sumpah jawatan pada 20 Oktober. Kemunculan Nusantara sebagai ibu kota baru, ibu kota yang baru kepada Indonesia, apa kesannya terhadap? Okey, Jokowi cuba untuk nak membina satu negara hebat dalam tempoh 20. Mengapa semestinya berpindah ke daerah Borneo? Dari segi faktor geografi, Jakarta itu tidak dapat lagi menampung kepadatan sebagai satu pusat pentadbiran dan juga pusat ekonomi. Dari segi geografi, boleh melihat dari segi aspek politik dan sebagainya. Dalam usaha untuk membina satu negara bangsa Indonesia yang berpengaruh, dia mesti nak melihat satu center, satu center yang seolah dia mengawal kedudukan Nusantara ini. Di situ dia akan lihat bahawa kedudukan yang strategik, yang berhadapan dengan Thailand, berhadapan dengan Vietnam, berhadapan dengan Filipina, Malaysia, Brunei, Singapura dan sebagainya, dia telah meletakkan suatu identiti yang begitu strategik dari segi politiknya untuk menggambarkan bahawa kekuatan sebagai satu ibu negara baru itu memang betul-betul strategik dalam satu lingkungan negara-negara di Nusantara ini. Terbinanya ibu negara baru itu, dia dapat mengembangkan ekonomi, sektor ekonomi, pertumbuhan di Kalimantan misalnya, dan juga dia dapat dari segi kedudukan politiknya itu pun dia akan menjadi center, dia akan muncul sebagai suatu kuasa ekonomi baru, jadi dalam tempoh 10 tahun nanti, Malaysia, Thailand dan sebagainya akan ketinggalan berbanding dengan apa yang divisikan oleh Jokowi untuk membina satu negara yang besar dalam lingkungan dalam ASEAN ataupun di kawasan Nusantara itu. Jadi tidak berarti bahawa Jokowi telah mengasaskan suatu gerakan untuk kembali kepada Kerajaan Majapahit kembali atau Sriwijaya. Kecemburuan negara-negara yang berada di arah sini, bahawa idea untuk kembali kepada Empire Majapahit itu sudah dilahirkan apabila Jokowi mengasaskan sebuah bandar yang dinamakan Nusantara, iaitu sesuatu yang agak bertentangan dengan idea Nusantara yang ada dalam kepala orang seperti kita di Malaysia ini. Dalam politik ini, siapa yang cepat, siapa yang kreatif, siapa yang berani, dia akan menguasai. Jadi kita hanya persoalan tentang Nusantara itu satu nostalgia sejarah dan keberanian untuk bangun. Tapi oleh kerana Indonesia dengan jumlah rakyat 270 juta, dengan kekuatan
ekonomi, dengan tenaga buruh, dengan kehebatan sistem pendidikan dia, intelektual dia dan sebagainya, maka dia boleh menggembeling kekuatan itu. Ya, kalau walaupun terdiri daripada ribuan pulau-pulau, etnik, bangsa, agama dan sebagainya, tapi kalau dia dapat menjadikan bangsa Indonesia itu sebagai satu bangsa yang hebat, ya, membangun dengan satu bahasa, dengan sebabnya bagaimana kita tengok orang Indonesia ni dia boleh faham satu bahasa, ya, bahasa standard Indonesia itu, walaupun itu orang Madura, ya, orang Betawi dan sebagainya, Jawa, tetapi kekuatan dia ada di situ. Jadi kalau kecerdikan ada pada pemimpin dia untuk nak menggembelingkan potensi yang ada di situ, satu kelebihan kepada bangsa Indonesia. Antara ibu negara ini dengan Kalabakan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka jalan lebuh raya mereka. Kita belum ada apa-apa tindakan. Kalau kerajaan federal rasa ini adalah hubungan antara Sabah dan negara Indonesia, maka empowerkan kita, bagi kita kuasa berunding. Cuma macam tidak ada movement daripada kerajaan persekutuan. Kita lihat negara jiran kita Indonesia. Sebelum berlaku reformasi, rasuah di negara mereka ini amat tinggi. Bukan saja rasuah di bawah meja, kadang-kadang dengan meja-meja sekali. Dia boleh pergi. Bangsa yang paling disebut di sana bisa diurus. Apa projek pun bisa diurus, asalkan ada minyak pelicin. Ini berlaku di Indonesia. Tetapi bila berlaku reformasi, naiknya Bapak Habibie, pergi pula kepada Gus Dur, Megawati, Bambang Susilo, sampai kepada Jokowi, sudah ribu orang masuk jail karena rasuah. Daripada parti Islam 2 orang masuk jail, daripada parti PKS karena rasuah. Salah satunya rasuah lembu. Kita rasuah yang terlibat dalam kes lembu dapat Tan Sri berapa oleh. Dan gabno-gabno banyak merengkok dalam penjara. Rasuah dapat dikurangkan, wang negara Indonesia mula meningkat. Dan sekarang Jokowi berkata, tahun 2030 ke atas, Indonesia akan jadi negara yang kelima kekuatan ekonomi dalam dunia. Daripada negara yang terkebal dalam hal pembangunan. Kenapa? Rasuah berleluasa, semua bisa diurus. Peningkatan indeks kurangnya rasuah di Indonesia itu membawa kepada kekuatan ekonomi kepada mereka. Kita lalu bincang kereta api laju ke Singapura. Naik kerajaan kita runding semula. Kemudian pula Singapura tuntut berapa ratus juta. Kita berunding-runding, Indonesia dah siap. Sudah ada kereta api laju daripada Jakarta ke Bandung. Sekarang ini boleh pergi 45 minit dah. Dulu 3 jam lebih. Dia nak pindahkan pula ibu negara dia ke Kalimantan. Kenapa? Jakarta dah sesat. Apa punca pelaku kehebatan di Indonesia? Karena mereka dapat kurangkan rasuah. Landing yang pertama yang semuanya berjalan dengan baik, alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar, dan ini adalah pertama kali saya turun di Bandara Nusantara Airport yang sering banyak disampaikan ini adalah bandara VVIP. Saya tadi sudah perintahkan ke Pak Menteri Perhubungan agar segera diubah menjadi bandara komersial, airport komersial, airport untuk umum, bisa untuk haji, untuk umroh, dan untuk yang lain-lainnya. Ini mungkin sampai Desember kapasitas 200.000, tapi setelah menjadi bandara komersial nanti bisa kapasitas sampai ke 7 juta penumpang per tahun. Ya, ini yang paling penting, investor, investasi asing sudah
masuk ke ibu kota Nusantara tadi pagi dari Australia untuk bidang pendidikan, kemudian tadi juga dari Rusia untuk properti, dan sekarang juga dari China juga untuk properti. Ini menunjukkan kepercayaan dari investasi baik lokal, domestik maupun internasional bahwa Nusantara memang tempat yang sangat menarik bagi investasi. IKN Nusantara adalah proyek visioner Indonesia, dan tentu ini akan meningkatkan ekonomi Indonesia di masa depan.